kin e. Pertama-tama lebe sikataken melala bujur man Tuhan. Tuhan begitu sangat baik man banta. Seh banci bas wari enda kita banci merayaken Natal, enda sada anugerah Tuhan si mbelin man banta kerina. Sebab lit kang deba lanai seh ku wari Natal, ia enggo pindah alamat. Tapi kita langa pindah alamat, katakenlah bujur man Tuhan. Haleluya. Bujur man Bapak Majelis Wilayah Sibayak, si mempercayaken kami bas wari enda guna nehken Kata Dibata. Waktu isehken Ketua Majelis Wilayah Sibayak enda, aku labo paham ningku. Reh nina, "Lo kebiaren. Sekali enda iuji kami kam, naka, turah biarku." Jadi bujur bas kesempatan enda, atas kepercayaanndu Tuhan masu-masu kam, teluna Majelis Wilayah ras keluarga. Bage pe bujur man pimpinan-pimpinanta unsur MD kerina si banci hadir bas wari enda. Situhuna lanai pantas aku jenda khotbah. Ya, si pantas ndai, ya, pimpinanta enda kerina, antara sada ia. Sebab adi menurut organisasi ia bapanta. Jadi, adi ikhotbahi bapanta, enggo seh kal serana. E maka jantungku e pe lit nge tekanenna sitik, deder-deder nina. Bujur kam man permen kami gembala perteguhen enda. Ya, bujur i bas kesempatan enda banci ka izinkenndu pajek kami bas los enda la amin gia lewat Majelis Wilayah. Bujur permen, Tuhan masu-masu kam ras jemaat, erteguhna perteguhen enda. Amin. Haleluya. Puji Tuhan, ane kutek pe. Aku enggo kupelajari masuk sekolah STT Pantekosta Sumut Aceh. Kupelajar-pelajari. Reh nina dosen ngatakenca bagenda, khotbah enda seh kal serana nina, labo gampang nina. E maka perlu kal perdiateken. Ula kari reh jemaatndu e stres mulih gila nina. Jenari kenca kubegi kai si katakenna, enggo turah biarku nehken Kata Dibata. Erbaban berat de jemaat enda lalah mulih erberat ateku ka. E maka bas kesempatan enda, labo aku gedang khotbah sebab nina dosen pengajar, lit kang jenda dosen kami pe. Pasti kira aku enggo nilaina, lanai bo kira berekenna nilai A, enggo nilai C kira berekenna. La banci lebih 30 menit nina. Sebab daya tangkap pemikiran manusia untuk mendengarkan khotbah paling lama 15 menit, seh ku 20 menit. E banci denga tatapna kam nina, tapi enggo kencang lebih ke 30 menit enggo ngawur pikirenna nina. Pas ka kuakap. Gundari pe tatapndu denga aku, si nari kari enggo ngawur pikirenndu e. Tapi aku yakin Roh Kudus ada di tengah-tengah kita. Haleluya. Ketika tema enda iberiken Bapak Majelis Wilayah man bangku, maka nina, enda tema, ermama kin Ketua Majelis Wilayah enda bangku, ma nina. Tema enda tema nasional. Wah, aku la ka orang nasional ningku. La kueteh kai tujunna pe ningku. Adi bertobat min ndai, enggo kueteh tujunna isina lahir baru ningku. Enda tema nasional e ma, gelah enggo tehndu nina. Adi tema nasional, adi tema nasional ni pengkhotbah namin maka cocok, ketum ma bage. Maka cocok. Sebab la kueteh ku ja arah deh. Tapi aku yakin, sekali pe la kari bagi si harapken si membuat tema enda pengurenna, tapi setiap firman Tuhan, adi sibegiken, sipakeken, pasti berguna banta kerina. Ugapa pe mantapna khotbah enda, ugapa pe e me kap sikapna khotbah enda, uga pe banci kam puasna megiken khotbah enda, adi terjeng begikenndu ngenca labo lakukenndu, e kerina omong kosong janah sia-sia. Tapi ugapa pe nanam khotbah enda, ntah pagi ntah meser, la terpan gia, tapi adi pala-palaindu, panndu, pasti kam iberkati Tuhan. Haleluya. Mari kita masuk dalam firman Tuhan. Reh nina ndai Ketua Majelis Wilayah, ndekah kal ban ma, sampai jam 7 gelah keri kerina kanah ndai nina. Aku kak la ngasup ningku muge dage. Mari sibaca firman Tuhan sama-sama i bas kitab Kolose pasal 3 ayat 14. Ras-ras kita ngogekenca. Kuakap lit kerina bas HP-ndu, dung kari bacandu e, tetaplah kata Dibata nen, ula kam er-TikTok, ula kam er-Facebook. Ise ka er-Facebook dosa ia. Pastilah berkati. Haleluya, setuju? Mari sama-sama kita baca dengan hitungan yang ketiga. Satu, dua, tiga. Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan yang menyempurnakan. Yang percaya katakan amin. Berarti tema kasih yang mempersatukan. Berarti adi siungkap ayat enda, kasih yang mempersatukan, berarti lit je hal-hal kertaken. Lang labo ikataken bas ayat enda maka katakenna, "Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan." Berarti judul firman Tuhan, tema firman Tuhan, kasih yang mempersatukan, berarti lit je sada-sada hal, bagian-bagian yang sudah retak. E merbahanca kalimat enda itulisken Paulus man perpulungen i Kolose. Kai si erbahanca retak hubungen e? Ia terpengaruh. I bas kitab Kolose enda pasal 2 ayat 8, ia terpengaruh dengan filsafat-filsafat dunia, pengajaran-pengajaran si e me kap si labo rehna bas Kristus nari. E erbahanca ia tergoda, sehingga hubungen jemaat i Kolose enda mulai lit keretakan hubungan sesama manusia, terlebih hubungan dengan Tuhan. Makanya dalam ayat 11 enda, dalam ayat e mekapken, pasal 2 ayat 8 ndai, hati-hati. Berarti jelas firman Tuhan bas kali ayat enda, kai ikatakenna je, "Dan di atas semuanya itu kenakanlah kasih sebagai pengikat." Pengikat dalam ayat ini artinya ada bagian-bagian yang terpisah. Dia bukan lagi ikut dalam ikatan. Kuban saja contoh si sederhana kal. Ketika situkur sapu lidi i toko, iketenna masih sempurna, bisa dipakai. Tapi adi lidi e enggo mulai lanai bas bagianna, berarti lanai ia sempurna, sehingga bagian-bagian si lanai banci sempurna iketenna bagi biasa. Maksud kami, uga maka banci kembali e mekapken kasih e mempersatuken menjadi sempurna, harus lit pengorbanan. Harus lit pengorbanan. Umpamana, sada contoh, ndai lidi ndai enggo merek ia, lanai lit bas iketenna, enggo longgar kerina. Berarti adi ateta menjadi sempurna kembali, Lidi-lidi yang terpisah tadi harus dikumpulkan kerina. Kita harus berkorban untuk mengumpulkanca, gelah kembali terikat menjadi satu. Kasih e pengorbanan. Kasih e pengorbanan, maka Yesus sendiri, Dibata sendiri pe berkorban ku bas doni enda. Ijelaskan Johanes pasal 3 ayat 16, dijelaskan, karena begitu besar kasih Allah kepada seisi dunia ini. Jadi kasih e salah satu pengorbanan. Nah, kalau kita belajar ayat enda, bahwa ketika bagian-bagian kita terpisah, apa yang dimaksudkan terpisah enda adalah antara hubungan jemaat Kolose dengan sesama jemaat, dengan khususnya dengan Tuhan. Kalau hubungan sesama itu dengan manusia sudah mulai terputus, maka tidak ada lagi e me kap keharmonisan antara sesama. Bagi ka pe dengan hubungan kita dengan Tuhan, kadang-kadang mulai mungkin kita berpikir bas kegeluhenta sekalak-sekalak, ketika e me kap kita e me kap menjadi anak Tuhan, mungkin la sikoreksi kegeluhenta, mungkin siakap kita menjadi anak Tuhan denga, mungkin kita siakap lit denga i bas e me kap kepak sayap Tuhan, mungkin kita merasa lit denga kita bas hadirat Tuhan. Tetapi bas perayaan Natal enda, mari sikoreksi dirinta, la kin lah ndia e me kap kita enggo mulai tersisih dengan kuasa daripada Tuhan. Sehingga ketika mulai tersisih hubungan kita dengan Tuhan, mulai ada keretakan, maka pasti sukacita pe berkurang dalam hidup kita. Bahkan doa-doa kita pun seringkali tidak terjawab oleh Tuhan. Maka bas wari enda, hubungan-hubungan kita yang mulai tersisih, mungkin ada hubungan kita retak dengan Tuhan. Lewat perayaan Natal enda, kasih pengorbanan e, sikorbanken kegeluhenta man Tuhan untuk mempersatukan hidup kita dengan Tuhan, maka ada berkat Tuhan turun memberkati hidup kita. Haleluya. Nah, kita lanjutkan lagi. Perhatikan kalimat ini. Dan di atas semuanya itu, berarti ada yang sangat penting diperhatikan. Kai si perlu diperhatikan? Maka nina Paulus, dan di atas semuanya itu. Bagian kai kin si terpisah i tengah-tengah jemaat Kolose? Maka sempat Paulus menulis ayat enda. Siperdiateken, bagian si pertama, ayat 12, perhatikan. Kita tetap je saja. Karena itu, sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan, dikasihi-Nya, kenakanlah belas kasihan, kemurahan, kerendahan hati, kelemahlembutan, dan kesabaran. Inilah bagian-bagian terpisah yang dialami jemaat Kolose. Maka jelas di atas semuanya itu kenakanlah kasih. Karena sebagai orang-orang pilihan Allah yang dikuduskan, yang dikasihi, kenakanlah belas kasihan. Jadi siperdiateken ayat enda, belas kasihan e lanai lit e me kap ndiliki perpulungen Kolose enda ketika kupelajari historis. Mulai kendor. Wilayah Sibayak enda, belas kasihenndu nandangi Tuhan, ma langa bo kendor? Dah kam, ane buli haleluya. Keleng atendu Tuhan? Keleng atendu gembalandu? Lit belas kasihenndu? Rai lu dikai gini nih. Kadang-kadang si perlu siperdiateken. Jemaat hanya meminta belas kasihan gembala. Bagenda minum. Bagenda minum. Nuri-nuri lalap. Tapi belas kasihan jemaat mulai berkurang kepada gembala. Saya alami, saya beri kesaksian dulu. Malo dalih ari. Lit, baru-baru denga jemaat irasuk setan. Anakna masih sada, ia bidan. Ia labo jemaatta, jemaat gereja si deban. Lit kerjana sekalenda masu-masu, berngi ngembah belo selambar atah mulih ngembah manuk, pagi pestana. Mulih ia erlos nari, jam 12, jam 3, rasuk setan ia. Kitik-kitik pe kalakna empat nagangisa la tertagangi. Lit jemaat keluargana enda jemaatta. Ia labo jemaatta reh ia. Sampati min ndai pendeta, kuah min atendu, totoken min nina aku lang. Dah kam lit ka gembalana ku je lah bani. Reh me kapndu ia kerina nterem. Maka nina, kai tehndu nina, sampatilah ndai pendeta mekuah atendu nina. Kuinget ka tempa-tempa ayat enda arus kali belas kasihen ateku ka. Dahi si saku ibu gembala adi notoken kalak adon gua pe maya nggit, sebab pernah aku igebuken kalak adon ndai, kalak si rasuk setan ndai, ibebekenna aku kak duje, gua kuarah teruh, dan tunggu sih kak beratna. Pendeta la ka banci ti nipa lang dan waktu bebekenna ndai, tang dan mabis tang min ndai. Enggo ka pe kita bebekenna arah teruh. Iya, ibu kiam, ibu gembala, mana yang gitu pernah reh. Maka setiap notoken kalak si rasuk setan, iya, aku yakin kuat talenta bereken Tuhan, maka melala kal usur kalak si man totonken kalak si rasuk setan. Tapi aku la nggo pernah rasuk setan. Ya, kena kesaksianku enda ndai, kutotoken jam 3. Si saku ku je. Dalam nama Yesus. Tagangi la tertagangi. Terem jelma, adi sangana ia perlu dah kam, mis kak salang bana dalinta. Mari, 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 mari. Lo kan, pendek cerita, tagangina, tagangina nahena, tagangina tanna, tagangina kerahungna. Reh ningku bagenda, enggo kurtoto, enggo cur-cur panas kuela, mulih muela, la mempan-mempan. Sekalenda, pulahi, kiam kari nina, lang aku tanggung jawab ningku. Sebab kueteh lit je la cocok bas perasaanku, lit je hal-hal si la kuakap tengteng si nagangisa ndai. Lepasken nahena ningku, kiam kari nina, lang aku tanggung jawab ningku. Lepasken tanna ningku, lepaskenna. Ise kerna nagangisa aku, mis kurangkul, arah kudinari kucekak kerahung. Mana ada si kia. Oke, oke. Kita harus nang bijaksana, buat ada siku kena kerpek nina. Karena setan megegeh. Totoken, dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, aku tidak mau keluar, nina. Dari mana kau? Dari Danau Toba, nina. Dalam nama Yesus, pulang kau ke Danau Toba, ningku. Aku tidak mau, nina. Harus kau pulang, ningku. Pergumul aku enggo cur-cur panasku kai tehndu. Dungna saya menyerah, nina. Menyerah kau, ikut aku berdoa. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus, ikut-ikutna. Amin, sembuh. Lanai kai pe singetken kai dah ningku. Mulih lanai bo lit si naruhken aku. Sedih kan jadi pendeta enda. Lalah bage si tawa ia te. Bagian-bagian si enggo mulai kendor i bas perpulungen Kolose. Engkai maka iungkap isehken ayat enda man banta, perlu e genduari mulai kasih enggo mulai reda. Mane enggo reda. E me maka iungkapken adi ateta kasih Tuhan e mempersatukan hubungan kita dengan Tuhan. Dan di atas semuanya itu yang terpenting i bas perayaan Natal, bas karaben wari enda, e me kap kenakenlah bas kegeluhenta belas kasihan terhadap satu sama yang lain, terhadap gembalandu, terhadap satu sama yang lain, terlebih terhadap Tuhan Yesus Kristus yang memberi keselamatan bagi kita. Kedua, kemurahan. Kerendahan hati, meteruk rukur. Kelemahlembutan. Terakhir, dan kesabaran. Sabar. Lagi kam terpilih ndai jadi WL, sabar sajalah kam. Tahun depan bagindu. Haleluya. Enda la kenca kam terpilih jadi WL-na bas Natalndu, mane ka kam merhat ertepuk pe. Aku 5 tahun, lima periode jadi majelis wilayah. Berarti enggo 25 tahun. Lanai pe terpilih sekali enda ndai, uga pe ukurku. Kegiatan wilayah tetap kudukung. Engkai? Harus sabar, lit kam waktuna. La ka kuteh lit waktuna. Angkat ketua MDK aku jadi penasehat, labo pernah jadi MD pe. Tangkang kak dua kunasehati kalak enda kerina. Cakal gia kupa. Saja gelar menggulit. Jadi kita harus sabar. Genduari ketika la e mekapken bagianna terjadi, e mekap mulai, e mekap lit bagian-bagian mulai tersisih. Apalagi bas akhir zaman enda. E maka kasih e ngenca banci mempersatukan kita. Sebab salah satu buah Roh adalah kasih. E maka kasih e miliki, adi lit kasih bas kita e, maka kai pe si terjadi bas kegeluhenta, iperdiateken ras kita la iperdiateken, adi lit kasih bas kegeluhenta, maka hubungan kita tetap menyatu dengan Tuhan. Itu yang penting. Nah, bagian kedua ini tadi bagian pertama. Dan di atas semuanya, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Si terpenting, ayat 13. Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain, dan ampunilah seorang akan yang lain. Apabila seseorang menaruh dendam terhadap yang lain, sama seperti Tuhan telah mengampuni kamu, kamu perbuat jugalah demikian. Harus e mekapken si terpenting bas perayaan Natal enda, e mekap lit pengampunen bas pusuh peratenta. Ola dendam. Nande-nande, malo kam menyesal erjabu ras perbulangenndu. Kam bapa-bapa, malo kam menyesal erjabu ras pernandenta. Lang labo tercipta lagu ah, engkai maka mbarenda kutubuh nina. Berarti lit rasa penyesal. Harus lit pengampunan. Satu kesaksian lagi. Saya tetap tambah-tambahkan kesaksian. Amin. Lit sekalak keluarga. Erjabu ia. Pasu-pasu. Tubuh anakna si pertama. Tubuh anakna si pertama ndai, si dilaki mulai berubah. cara hidupna. Terpengaruh dengan filsafat-filsafat duniawi, tergoda. Mulai main judi, minum tuak, ke kafe, dan sebagainya. Tiap berngi ia mulih ku rumah tenggen. Tenggen. Tapi si ndehara sabar lakap. Sabar. Sebab nina ndai, "Sabarlah kamu seorang terhadap yang lain." Waktu tunduh perbulangen nai mengker ia, tumpangina tan. "Dalam nama Yesus, ampuni perbulangenku enda, Tuhan. Lang ka ada kai si bahanna ini." Labo banna tandes, adi tandes kari banci ka kekek di dataran. Di bagian saja banna. Tiap berngi mulih ka asal ku rumah ia, e mekap mulai tenggen, tunduh perbulangen nai, tumpangina tan usur. "Dalam nama Yesus, robah karakter perbulangenku enda, Tuhan." Labo ndekah ia ertoto ndai, 6 tahun. Labo ndekah e. 6 tahun ia ertoto. 6 tahun ia ertoto ndai, kai tahndu, mulai sekolah anakna kelas sada, je mulai berubah pikiren ia. Jenari kai tahndu nina man perendeharana ndai? "Bujur ka nande Tongat. Banci aku enggo berubah totokenndu. Bicara sekolah Alkitab kak duaku gua." E ma adi lit bas kita pengampunen, ada perubahan yang dikerjakan Tuhan. Amin. Bagi kam pe nande-nande kami, tali masalah kami bapa-bapa enda, la bagi ukurndu, ula kam mis jungut-jungut, ampuni ia Tuhan, pasti kita diberkati Tuhan. Enda lang, mati kin gia mission, mati kin gia mission. Adi pernah nde si adi relo pernah bage nina malangan. Rugi karena Natal pe di bage. Tapi lit kang e. Hamba Tuhan pe lit kuda ngataken sama bage, mate kin gia binah nina. Ula kira kak nalaken kuban jauh dari pekerjaan Tuhan enda nina. Harus bagian-bagian yang sudah mulai tersisih, lanai lit kesabaran, lanai lit pengampunan. Adi lanai lit pengampunan turang ras senina si kelengi kami bas Tuhan, berarti lanai lit e maka berkat man banta. Sebab adi lit bas kita akar pahit, e menentuken bahwa e mekap kuasa Dibata la rahin bas kita. E maka di antara kita si hadir enda, ola nai sada pe akar pahit i bas kegeluhenta. Berekenlah pengampunan melalui Natal enda, sebab Natal enda membawa dame man banta kerina si hadir i bas karaben wari enda. Haleluya! Lanai lit akar pahit. Pendeta-pendeta, lanai lit akar pahit. Ibu-ibu gembala, lanai lit akar pahit. Lagi kan cocok aku, ula kam dendam dengan aku. Nah, kita lanjutkan. Poin yang ketiga. Kalau ada kasih, adi lit kekelengen bas kegeluhenta, adi lit kasih mengikat kita untuk menyempurnakan hubungenta ras Tuhan, maka lit damai sejahtera. Adi lit bas kita pengampunan, lit bas kita belas kasihen, berarti kita memiliki kasih si mengikat kita menjadi sempurna hubungan kita dengan Tuhan. Adi katawari kita sudah diikat dengan kasih yang menyempurnakan di dalam hidup kita, lit damai sejahtera. Lit damai sejahtera. Kita baca ayat 15. Perhatikan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, Karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh dan bersyukurlah. Haleluya. Ketika kita diikat dengan kasih karunia daripada Tuhan, di dalam hidup kita, bagian yang sudah terhilang itu kembali kepada kasih yang mula-mula. Maka ada belas kasihan, ada kemurahan, ada kelemahlembutan, ada kerendahan hati, ada kesabaran, dan ada pengampunan. Ketika itu kita miliki, kembali dipulihkan bagi kita di tengah-tengah perayaan Natal, maka damai Kristus memerintah di wilayah Sibayak. Kalau ada damai sejahtera, ada kerukunan. Ma bage? Ada kerukunan. Roma 15 ayat 5. Coba kita sibaca sekali, labo kuakap salahna sibaca. Roma 15 ayat 5. Semoga Allah yang adalah sumber ketekunan dan penghiburan mengaruniakan kerukunan kepada kamu sesuai dengan kehendak Kristus Yesus. Adi lit damai sejahtera memerintah bas kegeluhenta, lit kerukunen. Adi ja lit kerukunen bas rumah tangga, i ja lit kesadan arih i bas rumah tangga, i ja lit kesadan arih, e me kap i bas tengah-tengah jemaat Tuhan di mana kita berbakti, adi lit kesehatian hamba Tuhan suami istri, maka ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat. Haleluya. Itu dikatakan dalam Mazmur 133. Jadi kerukunan enda perlu. Uga maka la begiken Tuhan toto-toto. Bas pusuhta pe la lit damai sejahtera. Jadi, adi damai sejahtera terjadi kerukunan. Jadi, kai erbahanca terjadi damai sejahtera? Kasih yang menyempurnakan. E maka adi lanai kasih e, lanai banci lit kerukunan. Pasti. Sabab dahndu nai nari pe enggo lit bage, bage kandu dage. Bas 1 Korintus pasal 3 ikatakenna. Kai nina jemaat ndai? Aku di pihak Paulus, aku di pihak Apolos. Erpihak-pihak. Kan kai? Tapi rehna Paulus, kai nina, "Aku yang menanam, Apolos yang menyiram, yang menumbuhkan Tuhan." Pelayanan perteguhen enda labo ban hebatna permen enda, ban Tuhan memberkati. Amin. Haleluya. Jadi maka labo banci kita hebat dipakai Tuhan, labo ban kehebatenta. Kita gembala jemaat e, kita hanya menanam, yang lain menyiram, yang menumbuhkan Tuhan. Gembala menanam, ibu gembala menyiram, yang menumbuhkan Tuhan. Kehebatan terjadi, kemenangan terjadi adalah karena Tuhan yang menumbuhkan. La lit sada pe kehebatan kita. Saya sebagai gembala, banci dua pelayanan kurintis. Aku berdiri di kaki sendiri. Kau mau hidup, hidup, kalau kau mati, mati. Gak ada penopang dalam pekerjaan Tuhan. La lit bapa rohaniku. Ndekah mbarenda ku praktek i Berastagi pe. Ibu gembala enda mbarenda kelas 2 SD denga. E usur kam mbarenda ku Auah e sekolah ia. Gundari lanai ku Auah lah. Sebab ia si nguda. Waktu sekolah almarhum mami ku Purbasari, tarikna aku praktek Medan nari, tolonglah sampati ko aku nina mama mbarenda. Hati. Jadi, Yeskiel pas SMP. Agi ku enda, adi la aku silap, kelas 2 SD tah kelas 1, ya. Asa reh udan, terpaksa Auah ku sekolah. E maka ia tanggung jawabna situhuna langa galarina bangku. Aku pernah kupindo man bana kai. Waktu aku merintis pe, labo nggeluh denga almarhum pendeta MP Maras pe labo pernah kupindo. Sampati aku, Mak. saya tahu ada Tuhan. Boleh berdiri gereja Regaji, boleh berdiri gereja Sinaman, tidak ada satu pun topangan dari orang lain. Semua karena anugerah Tuhan. Yang penting damai sejahtera. E maka aku sangat bersyukur. Sebab ketika ada kerukunan bas pusuhta. Adi la lit kerukunan bas pusuhta, dah kam bagenda ka, balah aku dek. Ula sakit ukur dia, seku ya. Aku enda, Ibu Gembala Berastagi. Ya, bage kal bere dekahna ku jah. Pindo kal pe la berena, sakit hati, nai tanda berkat. Apa bage gak ndu? Aja. Pindo saja man Tuhan. Tuhanta kaya. Perlu 2 miliar nina ndai gembala ceda permen kami enda. Pindo saja man Tuhan. Berikan Tuhan kari lewat anak-anak Tuhan. Haleluya. Arah sumber, nama bage gak ndu dage, ya. Jadi kasih em si perlu. Jadi kasih sudah diikat dengan kasih yang paling penting. Nilai kasih itu sangat, sangat besar di dalam kehidupan kita. Kai nina Paulus bas 1 Korintus pasal 13, kerina kita enggo meteh, ayat 1 seh 4. Amin gia kam beluh berbage-bage bahasa. Bahasa malaikat sekali pe kam beluh. Adi la lit kekelengen bas kam, seri kam ras tongko. Miliki kasih. Nah, adi lit kekeleng, adi lit kasih bas kita, si ngiket kita, lanai kita mbiar. Ayat penutup. Adi enggo ayat penutup, enggo ndeher, ya. 1 Johanes pasal 4 ayat 18, ya, sinen, ya. Di dalam kasih tidak ada ketakutan. Yang percaya katakan amin. Kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan. Katakan amin. Sebab ketakutan mengandung hukuman, dan barang siapa takut, ia tidak sempurna di dalam kasih. E maka lanai perlu kam mbiar. Berkorban saja untuk Tuhan. Layani Tuhan. Adi lit kasih nggeluh bas kam, lanai kam mbiar e. Hamba-hamba Tuhan, kita hamba-hamba Tuhan. Adi lit kasih bas kita, enggo menyenyapkan ketakutan. Ketika kita berhadapan dengan musuh, pe lanai kita mbiar. Sebab kai, lit Dibata ras kita. Haleluya. Sebagai kesaksian lagi, ya. Adi enggo ka ndekah bas Tuhan enda, melala pengalaman. Baru-baru enda ka, reh ka jemaat, la kabo jemaat, jemaat sehat-sehat kerina, haleluya. Der, kukakndu ia ku rumah tahe. Telu kalak ia ras. Oi, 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 nina, adi kita enda, kok bagi aku enda, dia dah kamu panggil bulang, mungkin. Oh, bulang, oh, bulang, nina, aku apa sengget. Baik ini teh. Ai, anakku e, nina. Wah, kin anakndu e, nina. Enggo 3 bulan lanai beluh ngerana, enggo umurna 3 tahun, bulang, nina. Enggo kin tambari kena, ningku. Enggo. Waktu lahir beluh ngerana, beluh 3 bulan enda. Si ke depan enda lah, si enggo lewat e lah, beluh ngerana, nina. Maka kubakan dua bulan, totoken min, nina. Enggo lah aku pendetandu, ningku. Ya, aku lanai kueteh, ulang kam lanai kueteh, nina. Man totoken kena la beluh ngerana, mengompaya. Jadi, kuan-kuan, jadi enda kam bagi perburu, mela mulih adi taruli. Totoken. Ya, totoken ya. Aku jadi bangko babandu e me, ningku. Enggo bulang, nina. Ya, ya, totoken. Age ma tek kin kam Tuhan, ningku, tek. Ya, toto. Totoken man anak ndai. Dalam nama Yesus, mulut yang mengikat dia, yang tidak bisa bicara, Tuhan, hari ini Kau lepaskan dalam nama Yesus. Kedek-kedek saja ban malo bagi jah ndar toto kak ban gedong kal ini. Amin. Beru kai kah, anakku? Ningku. Ngaloi. Tangis ka dia kuliah. Oh, yo malah ngaloi bulan. Kita minggu pet-pet. Kataken ka. Coba ka babahna. Dalam nama Yesus. Kai pe si ngiket ia babah anak enda, Tuhan. Tah roh kai gia, tah setan kai gia. Lepas dalam nama Yesus. Amin. Beru kai kam, nangku, aka ngaloi. Malah ka daging malem dengai bulang naka, nderku ia. Gua denga daging anakku e bulang nina. Gua nenda nderku jilih kini berbu. Tenang kam lebe ya, tenang. Ula kam tangis. Tenang kam lebe. Sangana itransfer Tuhan kuasa man bana. Tenang kam. Transfer sen pe la banci bis kam meter ningku. Tenang saja kam. Asal tenang kam, enggo sehat e ningku. Bage kin imanku. Oh ya, bulang. Ula nai kira tangis. Duang tangis, tendang ku idun. Aku pe enggo bet-beten kuangen di sekali. Oh? Beru kai kam, nakku? Beru Sitepu bulang. Eh, ngomong lah. Mulih kena, mulih, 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 mulih. Mulih kena kasa ke rumah tadi dan iku. Puji Tuhan. Jadi kuasa e lit, adi katawari, e me kap damai sejahtera e pemerintah bas kita, e me kap lanai kita perlu mbiar berhadapan dengan ise pe. Ndekahsa gereka dulu melala kesaksianku. Aku bas ayat enda menjadi, di dalam kasih tidak ada ketakutan nina, sangat kupegang kal. Sangat kupegang. Lit ka kalak erjabu. Memang kin jematta. Lanai jemaat kalak e, miki. Enggo salon. Tukang salon. Sekali pasu-pasu gereja. Aku pe enggo ka siap-siap berdasi bage sekali ini jam 2 ku gereja teku. Mulai me kak ndai mekapken i salon ndai, ngudung salon ndai. Mis kak dusan tu sontarakenna salon ndai, kona. Kenina kak ndu mikin kubegi harimau e matana, i kiam salon ndai ku gereja. Bulang, bulang, enggo ngamuk salonku ndai ini. Iya, waktu kutotoken tah ndukai kin nina. Oh, la ko reh si anu nina gelarina. Em ngerina man hadap. Tapi kuinget ayat e. Adi lit bas kita kasih, kasih itu buah Roh, kuasa. Adi kuasa ras kita, lanai perlu kita mbiar. Haleluya. E maka ramboang pe biang e berngi, lanai perlu kam mbiar. Amin. Enda lebu tengkak dukur kurang tarik, ai nda kurang boang biang enda, enda, enda. Ai ngong, ngong nina enda kota isi kami mate lah kita ini. Berarti lah kam anak Tuhan, eh. Haleluya. Jadi waktu sini aku tahu bis gelarina aku. Ola si anu, ola koro. Sinik saja aku. Sinik saja. Ola totoken ko aku. Mulih ko te si anu ni, gelarina, kita kan metua ia na. Naik ka emosiku. Tapi setan ete. Diam, dalam nama Yesus, diam. Tidak mau, nina ka. Melawan ka ia. Hei, maka dah kutotoken dalam nama Yesus, sudah ada kuasa dalam darah. Hei, maka aku tidak mau menyerah, nina. Harus ku menyerah, kuinjak engkau, ningku. Sendah nina kuperjati la ku banci la, lanai ku banci jenda, ningku. Bahasa kasar kuban bahasana. Harus ku darat jenda nari, la lit hakmu jenda. Alangi ku kai pasu-pasu ni. Kuakap lit andai sante tentang kena kata enda bage kuakap. Tak kuarap bancaji. Anak-anak manusia angka. Kita gembala manusia angka sini kita kan. Kita lo si angka kepiting di balik batu mah. Maka kutotoken, menyerah ia dalam nama Yesus ningku. Dalam nama Yesus sembuh. Maka baba ku gereja. Maka enggo pasu-pasu. Pepagina, enggo ka bas pelaminen aku man denga kai, maka kundul ka aku sebelah pelaminen e ras ia ka nderbih. Lang kumat. Adi si aku la kumat, berarti kuasa ras kita. Haleluya. Cuman sayangna amplopna la lit. Je usur masalahna. Tapi sekali enda kuakap, kerina kam si megi kata Dibata, kenca itoaken e, pasti lit amplopna man kembali. Haleluya. Selamat Hari Natal, Tuhan memberkati kita. Haleluya. Kita bangkit berdiri, pemain musik kami silakan kita menyanyi sebelum saya serahkan kepada yang memimpin acara ini. Haleluya. Terima kasih, Bapa di surga. Kami sangat bangga memiliki Tuhan yang memiliki cinta kasih yang sangat besar buat kami. Kasih-Mu itu bisa merubah bahkan memperbaiki segala sesuatu. Malaikat Tuhan, penyertaan Tuhan, perlindungan Tuhan tetap berlaku bagi kami sekaliannya. Kami akhiri seluruh rangkaian ibadah ini dalam satu nama yang ajaib. Itulah nama Tuhan Yesus Kristus. Kekasih-kekasihku, pulanglah engkau ke rumah dengan selamat. Dan terimalah berkat besar Bapa dari surga. Kasih Anaknya Yesus Kristus, persekutuan Allah Roh Kudus menyertai kita kembali, mulai sore ini, besok, bahkan sampai selama-lamanya. Dalam nama Tuhan Yesus, semua kita yang sudah diberkati Tuhan katakan, "Amin." Tuhan memberkati kita semuanya.